Madam, misie, bonswar. Gras a ou, bann personn aze, ena transmision valer, partaz bann tradision oral nou pei, azordi ou fet. Anou get bann tit ki nou pou devlope. Kontribision presie bann vie dimoun dan nou sosiete, salie par le Premie Minis gramatin a Pailles. Pravind Kumar Jugnauth dir ki gouvernman pou kontigne promouvwar ek travay pou zot bienet. Plizier lezot intervenan inn rapel osi ki rol bann vie dimoun ena dan nou sosiete. Bann otorite rapel ki bidze aloue a bann senior finn ogmante. Ena enn nouvo lafarinn ki an vant apartir azordi. Sa lafarinn la pou permet a bann Morisien gagn akse a bann aliman pli sin ek meyer pou lasante. Deor dan Lamerik, enn paralizi ladministrasion federal evite in extremis expor. Brian François Fils inn vinn vis sanpion dimond an box franse savate. Anviron 260 Morisien ena 60 an ou plis, swa 18% lapopilasion. Enn sif ki amne a double disi 2050. Azordi, 1 oktob, se Zourne Internasional bann Personn Aze. Dan Moris, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti dan Pailles kot li finn dir ki gouvernman pou kontigne travay pou le bienet bann vie dimoun. Sef di gouvernman rapel ki pansion de retret finn pas 3623 roupi an 2014 a 11 000 roupi azordi. Levennman so lobzektif sete onor ek selebre bann dimoun aze. Enn lokazion osi pou rapel zot kontribision presiez ki zot inn aport dan sosiete. Sa 1 oktob la, se zot zourne internasional. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki bizin rann zot omaz ek dir zot mersi. Li dir ki gouvernman pou kontigne travay pou amelior bienet bann dimoun trwaziem az. Pou seki zot inn fer dan lepase e pou seki zot pe kontigne fer azordi, nou bizin rann zot omaz. E nou dir zot mersi. E pa selman ki nou ankor bizin zot, zot ankor pe kontribie imanseman dan nou sosiete, a diferan nivo. Parski sa valer, sa lexperyans ki zot inn akerir la, be, li bon ki zot kontigne met sa o servis de lakominote. Mo krwar zame finn ena enn gouvernman ki ena otan a ker lintere pou nou bann gran dimoun. Bann zefor ki zot inn fer pou ki nou zenerasion, nou la zordi, kapav ena enn lavi meyer, nou, a nou tour, aster, nou bizin fer tou seki nou kapav, tou zefor posib pou ki zot viv zot retret dan lekonfor, zot kapav kont lor nou kom enn gouvernman, e sirtou kont lor mwa. Mo pou kontigne, nou pou kontigne travay pou amelior zot bienet. Nou pou kontigne travay pou ki nou kapav fer ankor plis pou zot. Zot ena enn plas spesial dan nou leker. Sef gouvernman inn souligne ki pansion vieyes inn pas de 3623 roupi an 2014 a 11 000 roupi zordi. Li finn koz osi lor kes ki bann manm lopozision inn amenn lakour. 2014, kan nou, nou ti anonse ki nou pou ogmant pansion pou fer li vinn 5000 roupi, lopozision ti dir non, pa pou kapav fer sa, zot pa pou fer sa, zot ti kont. Dan lakour, zot al dir isi a Moris ki sa se enn bribe elektoral. An dot mo, zot pe akiz tou nou bann gran dimoun det koronpi. Parski kan zot dir nou, nou fer enn bribe, zot pe dir ki ou, tou bann gran dimoun, zot, zot bann koronpi, zot aksepte sa bribe la. Me selman, evidaman, lakour isi dan Moris inn met zot deor. Zot al Privy Council aster. Zot al get bann Angle laba, zot pe dir bann Angle, bann ziz Angle, Sa enn bribe elektoral sa. Pa ti gagn drwa done, pa ti bizin done. Aster nou atann, nou gete, mo pa le fer komanter lor la, parski bann avoka inn fini plede laba. Nou, nou fini dir nou pwindevi, ki nou, se nou konviksion sa. Nou, nou dir, kontrerman a lopozision, nou ena konsiderasion pou nou bann gran dimoun. Nou, nou dir, nou le nou bann gran dimoun viv pli bien. Se poukwa ki nou finn donn sa bann ogmantasion la. Premie Minis inn osi dir ki gouvernman pou donn loportinite a bann dimoun trwaziem az retourn a lavi aktiv. Li finn sit lexanp Passport and Immigration Office kot servis bann retrete finn retenir. Li dir ki lezot sekter pou swiv lepa. Mersi, mersi. Apre seremoni, sef gouvernman finn zwenn bann dimoun prezan dan Pailles pou koz avek zot ek pran foto. Enn kantite dimoun depi kat kwin Moris ti zwenn azordi pou partisip a sa gran selebrasion la. Zot inn vinn ekout diskour sef gouvernman e exprim zot lazwa ki zot pe gagn enn retret trankil avek bann ed sosial ki'nn met an plas par bann otorite. Swami Vivekananda International Convention Centre dan Pailles ti vibre au rythme de la célébration nationale de la Journée des personnes âgées. Mizik ek dans finn ponktie sa selebrasion la, krean enn latmosfer festiv ek zwaye. Boukou seniors finn vini pou exprim zot gratitid pou gagn enn retret aktiv e anrisisant. Zordi koz ena mo fet, koumsa mo'nn vini. Wi, koumsa mo zoli sari. Wi. Se enn lokazion pou nou Premie Minis. Mo swet li toultan li pou Premie Minis mem. Nou bien kontan li. Aster mo nepli travay, mo dan retret, mo rant dan lasosiasion. Me mo trouv mwa korek, mo bien amize, mo pe amize, mo al piknik, mo al kanpe. Aster, trwaziem az, nou ena boukou fasilite. Kan mo ti zenn, mo pa ti amize sa kantite la, sa kantite ki mo pe amize aster. Aster, dan bann trwaziem az, parski kifer nou gagn boukou sorti, nou gagn boukou liberte koumsi. Mo fini gagn 60 an, mo koumans sorti, mo al vakans ninport ou, al kanpe, partou mo al kanpe. Nou vinn dan fet, nou amize partou, nou ale Lodrik, nou ale lamer, nou ale kanpman, nou ale partou, nou ale. Zordi mo'nn vini parski mo kontan sorti ek mo bann kamarad trwaziem az. Mo'nn pran retret, mo'nn gagn 11 an, mo fier mo retret. Mo fier mo enn Morisien, e mo kontan pou zwenn tou bann vie mem laz ki mwa, ena pli aze ki mwa, mo kontan. Premie fwa mo vini, mo apresie. Sa selebrasion la, li rapel ki bann personn aze merit tou nou latansion e nou respe. Dayer, bann la finn koz de latansion spesial ki gouvernman donn zot. Alepok, nou bann gran dimoun pa'nn gagne. Me nou, nou pe gagne, nou pe profite, nou pe remersie ladireksion, gouvernman, e minister ki okip bann trwaziem az. Nou, anfin, nou happy. Boukou, mo satisfe ar gouvernman, Pravind Jugnauth, mo bien satisfe sa ki pe fer pou nou gouvernman. Boukou pe fer, boukou pe ed nou. Se enn gran fierte pou nou zordi. Nou'nn invite isi dan Vivekananda e sa bann travay ki li pe fer la, enorm travay. Sirtou mo travay dan transpor, atraver Lil Moris mo travay, mo trouve bann devlopman ki finn amene, se, nou pa'nn trouv enn lot gouvernman finn amenn sa kantite devlopman. E kote, on va dire, pou bann trwaziem az, sa kantite ki nou fer la, gran travay sa. Nou bien enn gran aplodisman pou li. E Bondie donn li kouraz. Bondie donn li kouraz, nou bien kontan. Ti enn levennman anprin de respe, de rekonesans ek selebrasion pou nou bann gran dimoun. Seki finn fek zwenn klib de trwaziem az, zot osi zot bien kontan. Fasilite ki pe gagne la. Premierman, letan mo'nn vwayaze, mo'nn tir mo kart metro osi. Sa osi, mo'nn koumans vwayaze. E bann premie basic retirement, mo'nn koumans gagne. Mwa, mo kontan. Sa fer enn ane ki mo an laretret. Ba, pou fransman vous dire, sa enn an ki mo'nn koumans tous larzan laretret la, sete vreman exki. Mo depans enn tipe pli mie, ed le ti zanfan, ed lezanfan osi. Mo viv enn tipe mie. Zot finn vini pou ekout mesaz di sef di gouvernman, ki finn dayer soulign linportans pou rekonet kontribision nou bann gran dimoun ek pou valoriz zot. Zordi, li enn gran zour pou tou bann gran dimoun ki la. Nou pou fer enn fet Elderly Day. Li enn gran zafer pou nou sa. Nou tou reyini enn sel plas, nou ekout nou Premie Minis koze, enn gran zafer pou nou sa. Se enn gran plezir pou nou trouv sa kantite trwaziem az la ansam e pe reyini nou tou ansam, hein. Se enn gran plezir pou nou. E nou dir mersi nou Premie Minis e mersi le gouvernman. Nou kontan nou parti, nou kontan nou gouvernman, li fer tre bien. Nou kontan nou Premie Minis, nou dan zenerasion trwaziem az. Nou kontan nou vinn la isi pou soutenir nou Premie Minis. Bann gran dimoun finn osi anvi rankont Premie Minis parski li finn travay pou met an ev bann mezir pou zot bienet ek pou devlopman di pei. Devlopman pe fer la. Ti ki devlopman, ziska ler li pe ankor fer devlopman. Seki mo pe trouve dan pei, ena enn devlopman enorm. E dayer, kan Sir Anerood Jugnauth ti kit lepouvwar, ti ale, li ti pe dir ki Pravind Jugnauth pou fer mie ki li. Kan mo pe realize, apre 9 an, mo trouve vremem li pe fer plis ki so papa. Nou vinn la pou pran enpe le mesaz di gouvernman. Nou gete ki li touzour pou la, pou care pou lasante. Lasante primordial, kouma inn dir, ou karne kapav ranpli, ou karne labank kapav ranpli, me si pena lasante, se rien. Sa bann foto avek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth la, zot mintnan bann souvenir bien presie pou sa bann gran dimoun la. Plizier personalite ti prezan pou rann omaz bann vie dimoun ek zot linportans dan nou lavi. Dan so diskour, minis de la Sekirite Sosial, Vasila Jeewa Jhurryao, finn soulign rol inportan ki bann vie dimoun ena dan nou sosiete ek langazman gouvernman pou bienet. Anou ekout li. Enn gouvernman bizin kapav adres bann inegalite e investi dan le kapital imin, limin, bien inportan sa. Ranforsi le sok sosial, li enn de bann priorite de Lonorab Pravind Kumar Jugnauth. Mo'nn dir li, le Premie Minis inn touzour met limin o sant de so bann aksion. Se pourkwa ou trouve sak lane, mo sir zot swiv deba bidzeter, sak lane, depi 2014 ziska aster la, lane an ane, 9 an nou la la. Sak lane, nou pa bliye ou. Nou fer zefor pou amelior ou kalite de vi. 2014, nou pran pli tigit la, hein, 2014, pansion 3623, li'nn vinn, nou pran tigit la mem, 11 000. 11 000 tir 3623, donn nou komie? 7377. Pandan 9 an, ou pansion la finn ogmante par 7377. Vwala ki nou apel enn gouvernman ki met so lepep devan, o sant. Sa lazourne la rapel nou ki bann vie dimoun merit respe, lamour ek latansion. Dan so diskour, prezidan Senior Citizens Council, Anslal Sibarat, finn remersie gouvernman pou bann mezir ki'nn pran pou bienet bann senior. E so randevou, apre linformasion 19h30, minis Fazila Daureeawoo pou adres so mesaz dan kad zourne bann vie dimoun. Enn program pou anrisi lafarinn ki apel Flour Fortification Program pe rant an viger zordi pou azout bann vitaminn ek fer dan nou lafarinn lokal, ek sa pou amelior lasante popilasion. Enn proze gouvernman ek SADEC, lafarinn la pou kout mem pri, nou dir ou tou dan sa reportaz la. Farinn dible, ingredian prinsipal dipin, se enn de bann aliman ki pli konsome dan Moris. D'où la desizion anrisi sa lafarinn la dan lebi ki remedie bann karans an vitaminn ek nitriman ek ranfors liminite de lapopilasion. Program danrisisman de lafarinn inn met an ev kan inn swiv bann letid realize par Minister Lasante ek lezot partner. 50% nou lapopilasion, sirtou bann madam, ki zot anemi. E le gouvernman, kouma nou panse pou get sa problem la? Nou finn get sa problem la, ki nou kapav fortifie bann alimantasion. E lalimantasion ki nou manz plis, se lafarinn. Nou, nou pou fortifie lafarinn. E dan lafarinn, pou ena plis de fer. Se enn proze ki ti koumanse Minister Lasante e le SADC, kot nou pou kapav fortifie bann lafarinn ki prodwir a Moris. E pou fer sa, se deza, nou fini met le sistem an plas, e sa fortifikasion la, li permet ki nou adres le problem de mank de fer dan bann nouritir ki nou ena. Lanrisisman de bann aliman, li efikas dan boukou pei pou amelior lasante piblik. Sa lafarinn la, li ena enn valer nitrisionel ameliore e li disponib zordi mem, ek vann li mem pri ki lafarinn ki servi normalman. Lafarinn fortifie avek bann sertin mikronitrian e vitaminn, li enn fason pou nou ogmant rezistans ek diminie bann karans sertin vitaminn ek bann mikronitrian dan nou popilasion. Devlop enn iminite pli akri pou kapav konbat bann infeksion ek bann maladi non transmisib. Lafortifikasion, li'nn fer so prev dan plizier pei, sirtou bann pei kouma Lamerik, Langleter, Lostrali, Lind e mem bann pei Lafrik. E isi a Moris, nou pe fortifie li avek vitaminn B12, B9, bann sel minero kouma fer e lezink. Sa lafarinn anrisi la, li pou permet a bann Morisien gagn akse a bann aliman ki pli sin ek zot kapav et an meyer sante. Devlopman dan Goodlands, bann vilazwa pou gagn zot nouvo bazar lafin lane ou debi lane prosenn. Sa nouvo striktir la pou ena plas pou 480 etal, pou ena parking pou 300 loto, food court, enn proze ki pe kout 350 milion roupi. Vis Premie Minis Dr Anwar Husnoo ek bann minis Avinash Teeluck ek Anjiv Ramdhany inn vinn gete kot bann travo la finn arive. Dan bann kovil pei ek ayer dan lemond, ti ena bann seremoni relizie pandan tou lanwit. Sa mwa la, sakre de Puratasi, li enn mwa de zenn dedie a Krishna. Bann lapriyer spesial finn fer dan bann kovil pou selebre fet Govinden. E nou amenn nou dan Grand Gaube, kot finn ena enn lazourne spesial. Lames gramatin, kot finn koz Sin Misel, ki tre prezan dan lavi bann fidel, ek finn ena osi enn regat tradisionel. Sak lane, Grand Gaube viv enn moman spesial avek so tradisionel pelerinaz pou Sin Misel. Bann parwasien depi kat kwin Moris zwenn avek bann abitan lokalite pou priye. Lomeli sa zour la, li konsakre a Sin Misel. Pou Legliz, Sin Misel dan Labib, se enn anz ki nou krwar limem ed nou pou fer le konba spiritiel ki nou ena dan nou, li konbat lemal. Dan Grand Gaube, ti ena boukou dimoun. Sin Misel, li konsidere kouma le pli pwisan de tou bann anz lesiel. Toultan, bann gran dimoun inn fini aprann nou ki nou bizin Sin Misel dan nou lavi, nou bizin enn protekter, nou bizin enn gardien. Sin Misel, se le protekter de legliz, de lafami de legliz, me nou priye Sin Misel pou li protez nou fami. Nou voue nou a li, li enn defanser dimal. Apre lames, lafet, lokazion pou bann peser montre zot talan lor tradisionel regat. Azordi, 1 oktob, nou selebre osi Zourne Mondial Sokola, lokazion pou bann ki kontan li, bann ki pa kontan li, goute, seye ek apresie. Internasional, vot finn akeyir par bann aplodisman a Lasanm de Reprezantan. Inkrwayab me vre, bann repiblikin ek demokrat inn vot ansam pou enn mezir dirzans pou evit shutdown pou 45 zour. Shutdown dezign lafermetir bann servis Leta amerikin. E box franse Savate, Brian François Fils, inn vinn vis sanpion dimond apre so konba dan final sanpiona dimond Lafrans yer swar. Le Morisien finn gagn bate ar Amin Fedal. E nouvel letan, bann niaz pou inflians nou letan aswar. Demin matin, pou ena bann onde lor parti est ek lor oter. Tanperatir pou varye ant 17 a 19 degre lor plato santral ek 21 a 23 lor lakot. Lamer pou azite andeor resif. Lamare ot demin 2h22 ek 14h09 ek mare bas 20h19 ek 8h29. Soley pou leve 5h50. Mersi ou finn swiv nou. Nou panse zordi a bann senior. Bonne fin de soirée.